Des Wetter is ja schee heit. Un mei Groner, die sitzt ja wie einser. Einwandfrei. Ich kann's kaum erwarten, bis mer einer sauft. Moment emol. Was is dann des? Oh, grüß di. Ja, habidere. Was is dann mit dir los? Was haben se mit dir gemacht? Warum bist dann du so hell? Un dei Groner, die hängt aa uff halber Achte. Ja, des war e bleede Gschicht. Na, haben die etwa? Ja, genau, des haben's. Die haben in di e Limo neigschütt. Ja, pfui Teufel nochmol. Un dann aa noch e Weiß, gell? Wie kann mer a Weizen so verunstalten? Ja, ich versteh des aa net. Ich hätt so e scheenes Drom Weizen werren kenne, aber anscheinend schmeckt dene Leit so was, gell? Ja, verreck. Ja. Noch schlimmer kann's aa net werren, oder? Halt emol, was is dann des? Ich bin e Alkoholfreies. Ah!